Jaana! Jaana! Jaaka ute! No, lähe ruttu, Eesti mäng algab. Lähme! Sobib! Ära ütle, et see on vale, eks? Marko muidugi tead. Muidugi tead siin, jah. See näeb nii kõvasti. Televaatajad määravad, ega? Eesti mäng. Aastavahetuse eri. Esmaspäeval kell 19.10 Eesti Televisioonis. Aga on mill. Ma ei ole kuulnud mitte kohe ühtegi neist kahjuks. Sa kohe nii kurvalt alustad.